This is ITV. Certainly the best. Good morning from Benin. Na Benin Morning Program. E dey reach you live and direct from Independent Television, Edo State, South South Nigeria. Anywhere in the world wey you dey watch this program, we thank, yes, we thank technology, we thank people wey be say dey give us this platform. Of course, now, anywhere in the world, if you dey reach us, if you dey know, Edo people in diaspora, for instance, yes, if you dey reach us, you know wetin dey happen for home. Across the world, anywhere you dey watch, na Good Morning from Benin. Name na Mark Ololoho, I dey with Victor Yu and Hilary Nosaudia. So my brother Hilary, good morning. Good morning, ma. My brother Victor. Victor. Good morning. Use Victor hand to shake me. Okay, you go reach my hand. You go use the hand shake you. So Victor, now you are going start for. You be wan say good morning before when Victor never talk. No, na him go talk now. Victor, good morning. He dey protect me today. Okay. Emma Akpololo, I greet you and everybody wey dey house wey dey watch us this morning. I greet all of una. I wan thank all of una. Na time wey una dey always dey give take dey watch this program. I will continue to appreciate una advice, una contribution. Many people, in one way or the other, una take dey contribute to this program. We dey always dey talk am say this program no be for only us, it's for everybody. How the state go take move forward, na we dey talk for inside this program. Just like my brother talk, Emma Akpololo, many things dey wey be like say we wan look into today, and if time dey, we go still let una give una contribution for inside this program. So make una remain with us and una fit dey with us. Una good morning again. My name remain Victor Eriyo. Never change. If you change, I'll let una know. Yes, my brother Larry, good morning. Him be wan change him name. I don't know. You wan change am? I fit change name. To wetin na? Eh? Na me know how, wetin I change am to. Hilary, good morning first. Make we start. Good morning, ma. Good morning, my country people. Like I always dey talk on top this program. Once you see today, you go know say yes, you don get that opportunity to correct the mistake wey you make yesterday. Una welcome. This governor now go be 1 year in next week, and many many things dey wey be say dem dey put for ground. But you wey dey watch this program, the governor dey watch you now, dey listen to you now. E dey carry him paper, e go write the area wey for do well, you go tell am. The area wey never do well, you go tell am. The road wey be say dem don do, you go talk. The school wey be say dem don do, you go talk. The ones wey dem never reach to, you go talk. Even you wey dey Ekpoma, you dey Auchi, yes, we want to hear from you too. Make you tell us how far for that Benin Auchi. But before then, you go Auchi the other day. So, No, I go Ekpoma. Ekpoma. How the road be? 2 days ago. Okay. And the road, as at that day before yesterday, when me I pass am, e better pass wetin e be before. Wey make we go dey use, okay, use on one this side, go dey use the sea for Benin Agbor Road. Yes, except for say we go beg RCC make dem speedy up the job. I no fit tell the exact day wey dem take start those palliatives, but as me I dey go Ekpoma and dey return the following day, the spot when I meet them, I say am say if you work throughout that yesterday wey me take pass you, and you also work again today, you suppose don pass this level wey you dey. So na only that one I see. For those big big potholes, those big big ditches wey trailer dey make trailer dey fall, all those ones e no dey again. Except for the fact say by that this OK junction, after you don comot for your town, we hit dey this side, okay, one bad spot wey dey there, dem never reach that place. Think na only that place na be one major place wey still dey very bad. For others, dem don put boulders, those big big stones, dem don sand fill am, dem don press am, motor vehicles don dey fit pass am well. You talk just now say you go Ekpoma, say at least less than 2 hours. Yeah, less than 2 hours. Na you think, because when you talk am just now, the something get as e be for my ear. Because Ekpoma, to me, no be, if you see me drive from here to Ekpoma, not supposed to pass 35, 45 minutes. Na plane, na aeroplane. Wait, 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 wait. Na aeroplane. See, 35, 45 minutes. Place wey come square, wey dem dey use journey of 1 hour. No. Oh, I dey come, journey of 1 hour. Dem come dey use 6 hours dey go. 4. Person come say the thing don reduce to 2. I use less than 2 hours. You say na 45 minutes. Wait, you no know say that kind of thing. Me dey talk dey come just now. You go learn. No, Victor, the way you take talk am, e dey be like say na another thing. When that Auchi road good, there is no way you go fit drive 45 minutes from Benin to Ekpoma. You see? You no go fit drive 45 minutes from Benin to Ekpoma. Na government convoy you dey, wey motor go dey comot for road for? I no understand the kind driving wey be that one. That one na your own. Then na be say road safety go begin to monitor you now. When that road good, me I never drive from Benin to Ekpoma. Say I drive, I dey that road. Say I no reach Ekpoma within 35 minutes, 40 minutes. Okay. That one aside, but wetin the area wey, why I dey ask you? Everybody get how e take dey drive. Okay. Make we leave that one aside. The one wey we go look now say before now dem dey drive Benin to Ekpoma. Say you use that straight road, at times you go take 6 hours, you go take 4 hours. Okay. Na me don go there recently, day before yesterday. You understand me? Less than 2 hours from Benin, I dey school gate. Is that not a welcome idea? Which area really dey bad for this? Now they talk so. No, if you don ever use that road, if you don ever use that road in recent time, you go know say almost all the villages wey dey along that road get one issue or the other. Okay. But the particular place now wey dem never touch at all, one trailer almost fall for my presence there that day before yesterday. Na be that OK Junction. Okay. As you just comot from Eho finish, you don make that dangerous turn after the secretariat, just by that Uhi and OK Junction. As you just pass the junction small, that place still dey very, very bad. Dem never reach there. Okay, you dey let the people know now say. Yes, I dey let people know now say progress dey. You fit use that road instead of go dey pass on one, dey pass on one for Sabo this side, or you go dey pass Isi Road for Agbor Road. Auchi Road, e don dey, you know, motorable to an extent because me, I don use am. I use am on, today na Friday, on Wednesday and Thursday I use the road. All the same, my brothers, we don look that area. You know, last week e get one thing wey be say federal government talk. We talk am small when e say e place a ban, say the government say wan place ban on doctors. They never still do am. Wey dey do, no, they don play, they wan do medical practice that federal, make, if you dey work for government, I dey come now. If you dey work for government hospital, you are not supposed to do into private practice. You know, and that na one issue wey be say e dey rage last week. And I no know that kind of idea, how you look am? You see, over time we don get government, we don get government, especially federal government, wey dey tell us say no be wetin dem talk, no be im dey their mind to do. E dey for parable say na the wall wey fall, na im say make small goat climb am. Otherwise, if we look years back, we no know wetin dem dey call private hospitals. We no know wetin dem dey call private schools. Na the carelessness, the carelessness of government for institutions, the health sector, for example, now as a case study, the carelessness of government Failure. to the healthcare services for we country, na im bring about private hospitals, na im bring about private clinics, na im bring about private maternities. Otherwise, government in itself, dem suppose fit say, as our central hospital be now, as UBTH be now, all round, any sickness wey you get, even if you want to do labour, you want to do antenatal, everything dey there. All the facilities go dey. Everything wey human being need to take survive for any sickness wey you get, e go dey. You want to put ban for private practice for medicine, then when small sickness hold you, you go enter aeroplane comot. When small sickness hold any rich man, e go enter aeroplane comot, because the health sector for we country, dem no care about am. So who you want to come deceive again? Make dem dey use am dey support you. Na you dem dey support. Na you dem dey support. Doctors, almost every year now, dem must get one reason to go on strike. Dem go talk say the meeting wey dem do with federal government so some time ago, government never meet their own part of the bargain. Dem go go strike. This now will now bring about patronage of private hospitals by these so-called same doctors. You wan come fault doctor? I dey work for you. As I dey work for here now, I be cameraman by employment. I no get camera to work. I no get memory card to work. I no get tapes to work. I come comot, open my own small work, use am dey support this one, make ministry no fall. Then you say you wan come tell me say I no get right to go open am. When you on your own, you no care for wetin be your own. Make federal government, make dem rethink again. Okay, Hilary, make I give una one experience. Now, the side of the argument wey you take, I like am. Okay. Well well. Say government no dey actually dey take serious. Take in health sector, say government no take am serious. But make I give you this serious. I take somebody. E get somebody wey be say dey refer to see consultant for one hospital. The first week, e go there. E say, "Oh, you no quick come." That the consultant don see the number of people e suppose to see, make e come next week. E go next week. E next week go there. E say, "Oh, you no still quick come. Make you dey come before 12. Anything outside 12, you no go see consultant." E go. The third week again, e say, "You no still quick come." Before you come, e say the consultant don see the people wey e say e suppose to see. E don finish, make e come the other week. I come ask dem say, "Ah, are the consultants supposed to be serving the public? Abi na the public go dey serve them?" Now, this person wey dey go through the, before that time, if to say the person don die, wetin come be the gain? So what I'm trying to say is that I think e don also reach when we go review so many things for the health sector. That one wey government talk, the law dey clear. E dey. That's number one. But two, I also want to ask you, me and you, public health providers, the way they dey handle people, na so e suppose to be. Whereas this same person, this same consultant wey I talk about so now, e get another line. Im own private hospital, they dey call am 24/7, e dey answer. You call him in one full week, sometimes he won't pick and he won't call back. But im own private line, wey be say for im own private hospital, when you call am, e go call you back when e miss your call. So the issue is, are we really ready? Government own side, you don talk am. What are we, our own side? Erio. My brother Emma, may I carry one story join the one wey you just talk? This one no be say dem tell me. Na me na e happen to. I dey work, na dem call me say my senior brother no well, dem don rush am go hospital. Before I reach there around 5 in the evening, dem say dem don, when I reach there, I ask for the ward. When I ask of am, dem say dem don carry am comot. Where dem carry am go? Dem say dem carry am go one private hospital wey dey Third. Now I call the senior son. Where una dey? He say dem dey drive go Third. He say one matron there tell dem say if dem no carry my senior brother comot for the next 3 hours, say he go die. Na the matron come give dem address of the doctor wey suppose to dey duty. Dem say doctor no dey. The address of the private doctor, private hospital of that doctor wey suppose to attend to my brother for ward that day, he give the address. Na dem dey carry am go there. All right. When I wait, okay, I dey come. Yes. You see, if not be the calls wey I make, dem return am o. Yes. Wait, wait. When you make call, dem return am. Now people dey wey no fit make call. People dey wey no fit make call. People dey wey no get phone. The issue wey we dey look, any party. You see, no, this we no dey, we no dey. Wait, I dey come now. Just listen. I understand wetin you dey talk, but thank God today. You take am like that. That your brother dey alive. No, thank God today say that kind of thing e no dey happen there again. So I want to hear your own. Come be like say your own come be lesson to all of them. They come Yes. Now those kind things we dey wait for. Okay. You dey understand me? Okay. It is lawful. E dey for law say if as a doctor you dey the employment of any federal or any government hospital, whether federal, whether state, whether local government, the law say you no get right to open your own hospital, you no get right to open your own clinic. Okay. Yes. E dey. Who wan make sure say that law work? Since now wey be say we don dey aware say consultants, doctors, even nurses sef, if you no know, know now. Nurses, midwives, dem dey open their own maternity and dem dey government payroll for government hospital. Na me and you wan enforce the law? No. Na government wan enforce am now. Wait, make I talk. Make I talk. No, make you no distract. You know, leadership is key in all these things. I go always continue to make this parable. If the children of Israel dem go fit comot for Egypt by theirself, God for no send Moses go. Leadership is key. We should begin to have leaders wey go talk A, when you look book na A, when you look street na A, when you look anywhere around them na A. Once upon a time, our great president of Nigeria, he come commission hospital here. He no come. Na later we come dey hear say equipment no dey inside that hospital. Equipment dey there. Dem dey use that place till today. So what are we talking about? You see, you see. Leadership should be held accountable for all these things wey we dey pass through for this country. Because I cannot imagine say the number one citizen of this country, he will come to a state. You don go the hospital? He go come to a state. Yes, I don go. You say, you know wetin? I don go. You know wetin? You see where people, you see, you dey talk of say leadership by example. Who no be leader? As far as say you don marry, you don get children, you don be leader. Then na me go go make sure say this wey dey law say e work. Na my work be that. Listen, I dey talk am say everybody be manager. Woman o, man o, you be manager. Because as far as say you be man, you don start to dey get girlfriend. No be everything about your girlfriend na you go like. No be everything about the boy na the girl go like. Automatically, dem don dey manage themselves. Na dem go go manage hospital. See wetin you dey, I dey come. See wetin you dey talk now. You say na later. Wait, wait. I wan clear. Na later. Na you come hear, we come hear say equipment no dey. No be say you go, you see with your, because wetin me talk just now, this na wetin I see, e happen to me. Okay, wait, wait, wait. Wetin I dey try to tell you, wait, wait, see, Eric, no dey go back wetin people dey talk. You go there, go see whether for today, the line of argument I wan make we follow, no be there una dey carry go. Listen. No dey talk wetin your hand no see. I no wan indict anybody. Now make me first dey say not to indict anybody. Make I give you a simple example. Eh? Now, in this establishment where I work, my boss, the GM of this office, e dey comot from this office na only when news don finish. As a general manager. Leadership by example. Are you listening to me? As a general manager, e get the liberty to dey house, dey call the other managers. Okay, how far? What's the bulletin? What's going on? What's not going on? This and that, this, this. Yeah. But e go stay. Now I come ask the question, say, what is the role of the senior doctors in the hospital? Because the senior doctors, they're supposed to dey train and dey allow the younger ones. But these our people, they go leave the work for the junior doctors, go their own private hospital, dey work. The care wey these same people dey give the public for their private hospital, once you call them in their own private line, even when the line, the phone ring out, they will call you back. But that line wey they say they call them for public hospital, they don't use it. Ah, no. You call them and call them and call them and call them and call them. I say there was one day they call one consultant for 4 days. But that same consultant, he ordered number for a hospital, private hospital, is working. So what are we talking about? Agreed that government on its own, you know, dey do some things. Nobody dey fall down. Na im make us dey here. Na im make people dey say, okay, change the government, change this, change that. But what about the people? What about the instrument? Are you saying, can the police go on strike today? Can the Nigerian police go on strike today? No. Anything wey government. I dey hear you, dey hear me? Can Nigerian police go on strike? Federal government. What is now the difference between? Are they not the same thing? Ban them. So the issue is, from that private hospital. In as much as we agree say something wrong, I no wan make we go into all those ones. Say, No, the truth of the matter be say, you see, when something resembles something, you go use am make parable. So na leadership we dey talk about. We are talking about it because na federal government na come out say, wait, Victor, wait. Wetin leadership? Wetin come concern leadership for central hospital? No, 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 no. You are not getting it, Erio. So na leadership. Federal government come out now say they want to make sure say they effect am. E dey law before. If you dey work for government hospital, they no know before say e dey law. No, wait now. They no know before say their doctors wey dey under their payroll, under their employment, they wan show leadership. They get hospitals for another place. So listen, you the government. If government come up now, if government finally now come out, yes, yes, yes. Federal government now come out say yes, e dey law. We want to make sure say we follow law now for our health sector. Hooray! Next one. Yes. But you go fit? No be talk you want to talk again. Na talk you want to talk again now because na so e don first be over time. And I go also beg His Excellency, our governor Edo State, next governor, quiet governor. When I dey talk about leading by example, leading by example, are you aware now say siren blowing, e don reduce for Benin? Blowing of siren by government officials, e don reduce. Because one day here, 4, 5 days wey never too tey here, governor and deputy dem dey the same convoy. No siren, you no know say na governor pass. Na those of us wey get eye to look, na see governor plate number. We see deputy governor. Ah ah, these two people dey here, no siren. God bless you, governor. Then tomorrow, wait, wait, I beg you. I say and the deputy. And deputy. Okay, God bless him and deputy. Yes. Okay, thank you. Okay. You understand me? Then tomorrow now, my friend Ajoto, wey be Speaker House of Assembly, he go learn. Say if governor no blow siren, no, he no be say he dey blow before. He no dey blow. No, wetin I don, no, wait, no, yes. When you say he go learn, people fit interpret. He go follow. No, he no dey do am before because dem don say am now say from the top, everything dey come well. He go follow. People wey still dey under him, commissioners go follow. Once upon a time, ordinary driver, driver to escort dey blow siren wey dem send to go buy can water for Ring Road. Dem go say, go buy recharge card for me for the next time. He go blow siren. E don end now for the state. All thanks to the present governor, because na him, whether he talk or he no talk, him activities over time don show say na no nonsense person. If you try am, when law say no, you come go say yes, you go in. He dey follow law. You go in. So no be deceive, federal government wan deceive us again so. No, na. Na now dem remember say e dey. See, see, see. Hooray! If dem fit to follow am to the latter. Government don talk am say. If dem fit to follow am to the latter. Dem make we too as a people. My brother. I dey come. Make we too as a people. Yes. Make we also change. Emmanuel, citizens of Nigeria no get problem. I dey tell you, no, wait, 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 wait. No, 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 no. Emma, wait. Once upon a time, once upon a time, we are followers. Na lie. Wait, e fit be my rating o. I don see am say Nigerians, na we be one citizen all over the world wey obey rules and regulations. Hey! If, wait, let am talk. Wait, I beg you, I beg you. The former ESMA wey former governor bring up and this one so. Do you know say one thing wey I no fit take away from the two set now is that when you are walking on the road, especially those roads wey get walkway, you go see the ESMA officer tell you say, "Oga, use the walkway, please. Madam, use the walkway, please. You use the walkway, please." And I dey see people dey obey. Even when na, you know, that of unconsciousness, na you take dey waka for another place, you no dey waka. Ah, e go not done. Ah, walkway, ah, thank you, thank you. You go enter. Nigerians, we dey obey if we see person, if we see leaders, leaders wey dey sincere, leaders wey ready to say, "I want to key in my citizens in the right way to go." Who dey talk about na be leadership by example. Exactly. All right. Wetin you dey tell me? See, imagine somebody go go see consultant for 3 weeks, you no see am. All in name of say e get a number of this thing wey say the consultant go say after that. Dem no dey go work. Na you suppose get number of people wey you go see. Abi na when people no dey for you to see, na you take close. You understand? If people no dey chair for you to see, na you take When you see the organogram of public sector in the health sector, see some kind unnecessary rules. Some people wey dey die soon sef, I no wan join you die. Na leadership. So na be the thing. So Na leadership. Government really get a role to play on that area. To add to wetin my brother talk just now, No, no, I join my own. Talk your own. Wetin I talk just now be say, he dey talk say na we obey law, pass and all rules and regulations. My brother, wait, I leave here yesterday evening. When I close from work, I dey go house. That rain wey fall. After 7 to 8, I still see this ESMA officer. Oh, ESMA officer. They still dey around. Road, okay. They control traffic. But if you see wetin people, even as dem dey tell them, you stop, they control traffic. They still dey drive against traffic. No, not driving against traffic. That they use motor. Wait now, wait, make e talk. When I reach Uselu Shell, you know say I see one man dey use motor take dey push one of their officials. Where that camera wey you buy now, wey dey record for back? E no dey with me. Why you no carry am? To that extent that that one come dey use whistle. Whistle. Dey blow whistle. They alert the other officials. Others. Yes. For God's sake. And if they say those people no dey there yesterday, that place, the way that place be, nobody for pass am. That story now. Listen, I dey come. Me dey tell you now say, I wan let you know the lawlessness for this state when it comes to traffic. Some of our people, when you see this state, yes, some of our people. That, listen, Erio, na that one, eh. No, as some of our people. Na that one, eh, na that one, eh, make change dey. That number one. Two, I tell one man one day say, when you dey inside church, listen o, this is very clear. You see the way pastor dey preach. Everybody dey Christian for inside church. Yes o. Make we comot for church first. The same people wey dey hear message just now, they go tell you say, look, make we throway church own. You don see people wey dey come from church or so dey beat traffic light? Yes. Ah, plenty. So wait now, wait. What I'm telling you is that that is a proper human being for you. Emma, quickly, before we comot. Wait, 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 my brother, wait. You see scenario wey you paint now for Solution, say e come dey blow whistle, dey blow whistle, dey call im mate. That story now, e no end there. E no suppose end. The action of that driver was intentional. The action was intentional. Once you don intentionally commit sin, you don intentionally rob the law, you should be arrested. Traffic laws dey the state where you go put before that person for court. Oga, my lord, oga, wait, my lord, wetin you for do if na me? I for make sure say I see the end of that issue. Once me don comot for the old door, I go park for front. I want to see where that matter wan end. My lord, this driver, he intentionally wan use motor kill officer of Edo State Traffic Management Agency with photograph as evidence. You no do that one. I say I no get camera. No, no be you now. No be you now. Because we no go continue to dey the way we dey. This state must move forward. This country must move forward. Yes. If say person no know, he mistakenly drive one way, you tell am no, ah, sorry, sorry, I didn't know, I didn't know. He reverse. That's not an intentional sin. He comot. He reverse back, go use the real lane. You dey tell am go back, he dey tell you say, who are you? You dey tell am say go back, he dey tell you say are you? Another person dey one side dey record you. Then when he reach court, make he deny. Oko prison will open. White House wey dey Sapele Road will open. We go, any person wey commit all those kind of offence intentionally to indict the progress wey we don start to dey get, or we go soon start to dey get for the state. We don get progress don dey Edo State. E don dey. So all those people, we go dey caution them, dey let them know say wetin you dey do, e dey wrong, and once e dey wrong, it's unacceptable by God, it's unacceptable by the laws of the land, it's unacceptable by the leaders of the state, it's unacceptable by me as a citizen of this state. All right, yes, we still dey waka dey go small small. The program wey dey watch na Good Morning from Benin. How Edo State go take better, how Nigeria go take better. We dey discuss before now wetin federal government talk for the last Federal Executive Council meeting concerning all, and I dey share with una some of these things wey be say that, and I know say most of una don go through this kind of harrowing experience. You understand? Now I ask them just now, say yes, una be healthcare provider, good. The police too, they too also dey do some kind of work. If una dey comot, if everybody begin dey do im own work like that, then who go suffer am? No be the public go suffer am? Na all these changes. My brother Erio, how we go do for this period of Xmas, sorry, this period of Christmas na, in case of insecurity, wetin the public go just fit dey do? In fact, my brother, security matter for Edo State now, if you watch from some area as from 7 in the evening, you think say, well, the way people take dey run, you think say na maybe dem don declare the state of emergency, say maybe curfew don dey state. Because like wetin I experience yesterday, una go help me thank God. Yesterday evening when I close from here, I dey go house. I run go enter where small, na small, I don already reach, I bin no even know. As I just dey say make I reach there, na im people shout say armed robber na im dey front. Na so I take turn my car. This na for Zabayo. You can imagine that time, as from 7:30, dem just dey rob from Zabayo up Stadium Road. If you from Plymouth Road enter Zabayo before Stadium Road, around 7:30 in the evening. So security matter, in fact, no be wetin, I no know as I take describe am. Erio, You no need to describe am because no be your work to describe security matter. There are people wey law don give power to make sure say we dey secured. Leadership again, whether you like am or not. I talk am say crime wey the crime fighter dey commit, e dey hard before you fit to investigate that crime. Go to average of every houses for this state, they will tell you they get one experience or the other with security agent. They get one story another to tell about security agent for we state. Even at that, Even at that, na that one na go make me see say something dey happen for my street. Fear no go let me talk tell security agent, because my own life at the end of the day, e dey at stake. I get children wey never know me. I get wife wey I never enjoy for life. Something dey happen for just my nose here, I go dey fear, because at the end of the day, that person go come back say, "No be you, na you tell police. I know, they tell me. No be you tell security agent." This matter. No, my brother, when you dey talk, I no do sesese follow you. No dey do sesese follow me for the talk. Ima, safeguard me now. Safeguard me. Talk na time no dey. Talk. Free, free. So all this one, e join wetin make people no dey wan talk again. I know streets before now. Armed robber, fear no let armed robber enter, because they know the kind people wey dey. If you talk say you get two head, oya enter the street. They'll tell you say we wey even dey the street say we no well, we know how to follow you. But these days, wetin we dey get? Oh, security agent go drive pass your house. They see you and your husband or wife sit down for outside. They will slap you, enter motor. When you reach station, na another thing, another lie they go put for your head. This na wetin dey happen for the state. So wetin You don see where fellow security agent go dey, he say he dey shame. He say he dey shame. Say the security agent wey he dey, na all these kind things dey happen. He dey shame. Okay, na so he use him mouth take talk. Wetin be the way forward? The way forward is that the way forward is the leaders, leadership, leadership. Our governor is the number one security officer for this state. For law. For law. No be for law, for mouth. Listen, brother, wait, brother, wait, brother, wait. If no be he no comot go Abuja, make he go talk about the security issue for here. He go complain because he think he dey feel say no be so e suppose be. He dey feel say no be so e suppose be. So as the governor of the state, you go talk how you want make things dey go for state security wise. We get NSADC there. Begin to give them. I don dey see say dem don dey give them power now. All of them don dey come out, dem dey work. I dey see them for town, for functions, dem dey come out to safeguard people. Because if you talk say because say na you, Okpohanem Oba, you dey blow sound, you dey blow trumpet for Oba, because say dem don dey appreciate you well well, you go dey talk say you die, you go just remain for that your inside your dead coffin. You remain there. So what, we go begin to spring up other small small security wey just dey come up, make dem begin to take aim of affair. We supposed to be one another's keeper. Yes. For this thing. You don talk well well. That na for police angle. That na for security agency angle. But we the people, What role can we do? People for house, before we comot, make I share small experience with una. The need for us to dey security alert. Yeah. One of our son for this Benin City, e dey sell car for Sapele Road. Somebody come meet am, tell am say e be security agency, say e wan buy car. The car na 5 million naira. Na the guy just do transfer, do alert, transfer alert enter him phone. The alert just make kpam, e no know say na fake alert. Na the guy give am the original document, do everything finish, go. Na person carry motor, e waka comot. I carry motor waka comot. Dem go bank comot, dem say money never drop. Go bank on Tuesday, na the way dem come dey see, the way dem come dey check, na dem dey come say na fake alert. 5 million motor, e don comot. So the thing be say, I come dey ask that my brother, even bank, when you dey do interbank transfer, dem tell you say you no fit transfer go so so amount. How that kind of alert take enter your account? You wey be say you dey deal with motor all this while. Na greed. You no just reason say alert, that kind of amount no fit just enter your phone. You fit call. No, whether you want to call or not, na the business of 5 million na dem dey transfer online. Na dem dey, no be say na me and you go the bank. Bank. Me and you go bank, you fill voucher, say you dey transfer so so amount of money enter this account. Bank witness dey there, bank manager dey, because those kind money na bank manager go come sit down or supervisor. Ima, the need for us to be our brother's keeper, e must dey. That one dey as human being. All of us, that one dey as human being. Christmas dey come. Christmas dey come. The need for us to dey careful, na im we dey so. Make no let anything die for your eye. People wey dey thief people, no be say kidnapping now. People wey dey thief people, dem dey now. Any motor wey you enter, e say, "Brother or sister, wait, make I quick drop this person for different direction wey no be you tell the driver say you dey go." Come down for that motor quickly. This one na no be say dem tell me, I see am happen. If you dey drive, I just dey travel dey Another strategy dey, if you dey drive, person just jam you for back, go. Na so dem take carry somebody for, I think, MMA last week Sunday. E dey drive, this man dey drive, dey go. As e dey drive, somebody for back come hit am, gbam! Ah, wetin be that? Na him come come out. As e come out, na him the men just show. Exactly, dem don carry am. Na dem just escort am enter their motor, na dem move. Exactly. So most of these things, we know we suppose to dey take am, take dey learn. No be when e happen to. And the idea of say, I no dey watch local station, and na only foreign station I dey watch. You no get your DPO number, you no get your area commander number. All of these things, dem dey important o, because no how, no how, one day all these things go show. If you no help your brother, you go help your pikin. E go happen to anybody. How you go take save them? Get control room number, get your DPO number, get your area commander number. They are very, very important, because one day, one day, you go take am save life. Until next week, Erio. Well, my people, make una dey law abiding, and especially our people wey dey make use of our roads and all this. Make una dey obey these people wey be like say Sadu mama burial na next week o. I know. You don give am money? You say? You no give am money? No, burial no be wetin person dey celebrate make you gain. So as you see, as you wait, as your hand reach. You no go give am anything? We go do our own. No, no be here the one you come talk for here. No be one wey una go do, because the one una go fit do now, fit do. Benin dey talk am for parable say if you no dey blow, you dey slap. You dey slap. Exactly. You are neither cold nor hot, I spit you out. Na so Bible talk. All right. So that be that. My country people, all of us na one country. We no get another country. Make we put hand together to make sure say things work. Rumor, rumor, rumor. I beg una. People dey wey God just, dem just create them like that. No, dem no dey see one truth for your mouth. Na rumor. Wetin no happen? Rumor. You go begin to rumor. You go rumor. E no good. E dey kill society. All right. Na so we take wrap the program today. This is ITV. Certainly the best.